Da·alde me·chikrangni football kal·akoba on·tisa nimanenga. Ian second half time-sajok. Ian da·alde Nokrek baksa Simsang. Nokrek Mahari baksa Simsang Mahari. Ia Argentinani dress-ko gangiparangde Nokrek. Ia gitchakrangde Simsang Mahari. Na·songara badiana support, hai aganatbo. Comments ka·atbo, Nokrek bang·batama, Simsang bang·batama. A·bachangaijok, amgrikkujana bisong. 0-0 ong·kuengana. Sal ding·a. Mairokom niangbo, aganatbo na·songba comments ka·emingna. Commentator dakai nokne ade, betbetna sikaia. Nambataro. Goal. Argentinarangni ja·ao bol. Hey, brother. Brother Niksan Samson Geography palangengana. Argentina, ia. Ia chipakara ninade ka·sinimingna namachim. Iba ia dongpengska. Me·chikrangde dambe rara dakgiparangba kal·na man·aiakon, dambe rara dakeba. Simsangrangni ja·ao bol. Yo, defend-on rakchangengade. Oh, rikna rata. Number 9, captain. Oh. Captain-an gongjaode rikna. De. Namjok. Aiao, man·a dakadei. Namjok. Aiao, ga·suode. Gitchakrangni hamingkondei. Argentina. Argentinani da·alde football kal·na maibona re·baa, Turaona nibatna. Badam wala, badam. Oi, oi. Ayo. Oh. Bilakadei. Woi, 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 woi. Woi, woi. Wow. Ai, ga·subaenjok. Yo, ga·suengaha balwarangba. Hai, rangbo. Neo, man·rikadei. Aiao. Offside. Aiao, offside ong·jok. Simsangni coach-de ka·singjok. Support ka·a, gisik ka·tong gimikchi ka·emingna. Chana mix, chana mix, chana mix. Kal·angtaengjok, kal·angtaengjok. Simsangrang sinchepa batenga. Oh, chipnok, chipnok. Chipjok. Aiao, oh, bang·jajokmingde. Sinchepenga, sinchepade. Nokrekrangko. Local Argentinarangko. Out ong·atenga, Nokrek. Da·alba penalty tingtai namenga mairangrang. Me·chikrang iamingde changtam ong·engjok. Yo, Messi, Messi, Messi. Aya. Offside ong·jokna. Aiao. Messi dongenga. Oh, iani nikjajok ia nok. Japinggipani. Simsangni coach Masdal, gisik ka·tong gimikchi chakenga. Team tangna, mahari tangna. An·tangni student-rangna. Man·baskaengjok, man·baskaengjok. Oh. Oh, ra·na man·a de. Namjok. Ayo. Ayo. Yes. Ayo. Simsangrangna chance donga, out ka·atenga. Captain. Number 9 ni number. Number baktarang number di mana? Oh. Ra·pila dakaibojok. Messi, free kick teng·atenga. Oh, mandeko nangdatare. Ye. Yangnok. Oh. People. Aya. Pipalni rasongo amnaba donga, penalty-ode. Pipalni rasongo ini. Ra. Amjok, amjok. Aya. Pipalna dato, dato dakaioba. Me·chikrang ba TV ka ne. Kira. Rikpretbo, rak. Tau. Bon·jok, 0-0. Penalty. Dokorgani ong·tainok iarangde.